raha mikasiky mombany ilson tsisy raha regny zany reo namagna sojabe namagna reo mbola nangigny za faharoa nipoaka koa raha nitato amin'ny mampikony mbola nangigny za satria niandry za niandry fanapahan-kevitreo sojabe namagna fahatelo nipoaka raha taton'ny Paul Berger nandigny za tamire sojabe namagna nigadragny antsoihy ava Paul Berger o dimy zao fahefatra olagna tato bifandriagna ambodimosony fanimagna nangigny za nigadragny antsoihy ologna efatra miologno reo amizay ke io fahadimy eky nipoaka raharahany agny Antsakabary tsy ary ndraiky nisy nihetsiky reto namako lazagny hoe fô zare ny ray aman-dreny sojabe tonga de vavanjahavy te fô raha fa tsy hetsiky zareo dia nampiantso zay ologno membre du bureau nahy amy région Sofia to ma zaho mo ny président régional na ino raha koragnin-jareo na ino raha koragnin-jareo zaho ny président ianare sojabe namagna are koa fa tsy hitsinjony hoavin'ny taranaka tsy hitsinjony hoavin'ny tofaritry toy mantera olo fa tsy hagnano raha ny mahasojabe ny sojabe dia miaro tofaritry toy miaro fanagnana miaro ny zanaka sy ny taranaka tsy raha ke sojabe mpianakaviagna fo ologno misy lelaka amin'ny antoko politiky zany zalahy tsy miaraka amin'ny likobedy nasika avy ambarako e ary za tsy tagnanare hagnano fanambaragna tsy manjary raha tsabon'ologno zay magnano raha tsy manjary riatiky agny atako amizay tokony mahizy azy re sojabe misy lelaka regny tiza ranoranony amin'ny fitondragna zay tokony magnano raha tsy manjary za voalaza ta magnano politiky izy koa zalahy ke raha miahatra amin'ny aigny vonoagna ty mampikony tapako mitromizay ke io mandra-pahafaty condamné tsisy hongotro akato bifandriagna amin'izay io mbola l'hôpital io ologno voatifitra agny ekibe Antsakabary amin'izay io mbola mitafilagniky tanjaby mboagna tsy manan-tragno zare zany zalahy kely mbola politiky fo mbola sakinare misarondoho raha magnanjary fa mbola tanare manjary ka tsika jiaby magnerany Madagasikara za mivolagna toy hitsara zahay rotonto aiza ny tokony ny managna ny marigny amreto sojabe rotonto reto sojabe zokologno amin'ny tagno reto fo sa sojabe o zany izy manefa ndraiky managna fahefagna izy amy maha président régional za tsarenare zany fa tsy zay ologno hivolagna fogna raha tandresantsika jiaby mo alaonogno raha fidingana nomboako sy nomboan'ny ologno reo